Dini kwa ajili yake. Numukobwa yitwa Sauda. Muvuge. Mwana nakundanye reka kumufata nka umengo ntabwo umuzi. Oya nitwigeze dukunda. Warara amajoro. Yarara amajoro arondera. Muri waka ngo wavuye yo kubera mama waka watangwe gufira boss wawe. Nitwigeze dukunda. Unaona? Umvirize. Hapana. Oya. Oya. Hari ibintu jewe burya nubwo umwanya umwe abantu bafyina. Hari ibintu bimwe atabari vyo gufyinisha. Mane unajua kama batu wote banasemaga bitu ya Saudi ibintu vyose tuba dukora kuri Sauda abantu biteze kubona ikibondo cha Saudi songa mbere sibijya ujya makara ngo ukona mimba nimbanyi tumbiri vimba urafise imbanyi unasikia bakiteke kujua sasa rero maana unafise imbanyi batu benyewe bazazi benzetu abaitiki kama ikona mimba. Unasikia ni jeje nyina bemeza ati ikona mimba uyu mwana mukikona mimba ko nikigano yagiye gukora muri waka arendaga navala rukoti alifungwaga bana akafungwa akafikisha hapa hivi eske tumbuni poitrine bure mu maziwa ndio balitaka kuona kama ikona mimba basha kubona umuda unasikia sasa aniro kubera rero bamaze biswata da postinga yani AKES niwe yari mastermind unya mastermind asigari nuze asigari Sauda mama wa Kalite ni yuba oya yamurunga ikifoto nkuko nakurunga ikifoto mfise inda nkaca ndakubesha ati nabyaye kugira bakora ibiganiro ibintu byose ko bivyaza nk'umusaro nta bintu by'ikiganiro yaravyiteze mu Sauda rero yuko mu yani ibiganiro byose bizaciye muri wa Kalite kuva yakaremewe na kiganiro canyaco kimukora yani mfa gusa content nubwo bari bubeshe muca mu ivyaza nk'umusaro iyo byose ni ubivuze uyu mwana iyo foto byari bimeze gute abantu bariko badukurikirana namwe reka kuba oya n'abantu badukurikirana vraiment niwe babashiramo logique mu bintu byose kubera iki batabonye yuko ijafata ari yo muhiri wabo kuba Sauda ni twakora ibiganiro byinshi muhiri wabo muri sari wabo naho bazi ntibabona ko ari muri sari eske uwo mwana yovuka ahama Sauda karinda muterura akarinda ronka izo nguvu zo kumuterura batarabipostinga rero urabona nk'ubu ibintu bigezweho ari ukuntu umuntu avyara nibate bashira umwana kuri yani kuri nuze uko nyene bacavuga ati ngo baramuroga ugatanga bashizeyo gusa jewe Sauda turabana Sauda ntiyo vyaragenda biyobegwe ivyo ntibibaho yani bashatse rero kugira ngo tubaterere kugira ngo tubarere umwana oya je mwana yizeze ikintu ni umwana ashoboye guterinda umwana avuta ko bari mu kigoma kimwe ibazi kubera iki mutabibonye vyo aya none je nirangwe kwibaza ikibazo c'ubujuje ati ni kubera iki none bace bashaka kugaragaza ishise yuko yavya kugira ngo tubaterere nimba bora teyinda ugomba kubuzi neza kuzogomba kwirerana uwo mwana yani nimzigo wako nakwasamira we yari ukomanta ngo congratulations ngo yima ngo congratulations nindwe ngo Sauda abahenzwe ni benshi oya nabo ni baremwe bashiramo logique vraiment ibintu byose byari birumvikana onje kubera ko bamaze kubitahura yuko AKES abana biyo benshi bavukira kugiye kidageze ivyo ni wabivuze ko bigaca birangira oye none twari duharura ya mezi ahubwo bigaca birangira bavuga ati none ubuzi igihe yamutereye inda wewe kuza kuvuga ngo bavuka batageze kuko mwiyonera jewe yo yani ntabwo bari bazinanye ubonera ugo muvuga nawenzi ntabwo bari bazinanye nivyo rigasoma ntabwo bari bazinanye kumbe none hariho mukuru wa Sauda mayo makuru ari umudemu witwa umushusho yawuhaye Starboy ntiyamenye umuntu yamuteye inda neza yabibonye umwana ura mwana ko ginda arahindura amasura ubu niho yambwiye ati wa mwana asanake yafite amasura ya AKES anambia kama sura vini nani Lieve ega Starboy twa Lieve yego ndabizwe twa Lieve yambwiye umwana wa Lieve kandi yaramwandikishije urumva sabo shamwandikisha akira iba kwa birajurikana sana yarangiye amenye yuko umwana ari wa Lieve Starboy urumva AKES nawacha AKES wewe yari karamubesha yuko bo we ntiyamubwira ngo rega najyamanye na naka kandi najyamanye na naka yambwiye ati sheri wanje umwana ari karakina munda umwana ari kara ariko ari unerevonya cakina ari bidagadura rero ko umwe yaguze amata y'umwana undagura pampers undi arandikisha rega n'umuri yene bana umwana akazoza sana je bazoba ari gwanje waraciye nawe sindavyibuka neza umwana akazoza asana jewe yaraguhaye cisha wake nanje yarampaye mama Briella ubise ngo waramaze kuva muri wakalite wakoze kwa uyu munsi kireka cyafatira mu mwanya ndakubaza kino kibazo c'ubujuju cyane ati ngo ati bamwe bagenda barira ati yuko bavuye muri waka bagenda bava muri wakalite ngo kuko nyene AKES ngo ahubwo genda kubivuga ari aboro umbere bakoresha ngo yiyeza ngo ni wari kakubaza
ndakeneye ave kuri wowe ubwawe ro kugiti cyawe nivyo yaguma gusa ngo mpako umudodo mpako yaciye muri Wakalayi TV atavyari AKES yarakundanye na AKES hari abagendana ama septandeze hari abakobwa bibera mu nkundo bifitiye bwa bugegene hari abakobwa bigera mu rukundo bibereye ku nshinge wowe ugendana ikiraga tu bugegene cyangwa bya septandeze gendana imana akataraboneka ku mateka y'u Burundi Dieudonné Samuel n'umurundi asanzwe aba ku mugabane wa Amerika asanzwe ahurikiye mu gisata ca sinema yatuzaniye bishasha yakoze vyinshi yagaragaye henshi yagaragaye muri vyinshi bijanye na sinema aho yagiye agaragara ku mbuga zikomakomeye ku isi zisanzwe zidandaza amasinema aho ndavuga nka Hollywood, Netflix, Criminal Minds n'izindi nyinshi zigiye zitandukanye zikomakomeye ku isi agiye kugaragara ku butaka bw'u Burundi vuba cyane atuzanire resi ry'akataraboneka hagiye gusha dupime sound cyangwa imeze neza turatango kandi mwe usanga mwarigeze no kunakundana ngo we nakoresha umwana ego Juva ukisema kumbuka mnaongea mwirabishana nga laki ngao mengo ari akabolo kubu XX mase yanyu ndakenda mama walaire base rutangu ugi ndaimenye yindi share zakoesha yakatwe kumania pasi ngatu kama fititi reka pitika saido hamwe twabika ivyuma akando kari kwaga kwani kashirika uyo peti mwari kwari mahego saido reka twariganye ko mukunda none waramusanze ajya kenshi umwe tubwire ngo turakunda yunda duhakanire dutawuze dushatse twe nyene ko nawe ne sino muharitsa none uyu sumukuze none arabitahura nyene ole wako kuri danganya tu dutangure mutu bula akunza koresha umwanya meje ganize ko meze fresh ngo mbona ajya bora imbere yene ari abantu muzi nimwivuga amazina ibya bindi bya Big Fizzo ngo nivuge izina watanguye kera iko na uriza ngo kiganiro cyatanguye nese umva ko ndabaye ariko natuma ama audio ko atumya audio bashaka bwakoresha umwanya media aho ucanye na CEO Chief Executive Officer koresha umwanya uwimara urazi ko ivyo bintu je ntabikunda akiamu yango ya CEO koresha umwanya CEO akizi je nakimwandikiye ndamubwira oya nakijua amacho Sadbi barigeze kimubaza bariko baragira ihigano ibona Fizzo baruza ama question Fizzo na Sadbi yaracishwe vraiment ndavuga ati cyana ikintu ntaco narinzi vraiment bo CEO mu majambo yose yaracishwe Chief Executive Officer uyo ndo CEO CEO not next level I not CEO you are not CEO uri mu Kirundi bisigura oya ntabwo ndi CEO kabisa. By the way guys, for ready muraberewe sana kwero. Nije mberewe cyane kwera nije navutse wa kwanza kwanza happy birthday man. Happy Thanksgiving. Munimbie. Dirimba happy birthday we. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday dear blah blah. Happy birthday to you. Naje barandirimbye happy birthday. Naje barandirimbye happy birthday kandi bon. Unosha kumenya imyaka maze. Basi musangire iyo mic kugira ngo gitsene ijwi giye gyumvikana. Maze imyaka nka 40.
akura ivyo biri muri vya bintu usanga abantu bashaka gusa kugira ngo batigara batavuga imyaka yabo yavura kumva mvuze imyaka myinshi ufuma bagira make baca bagabanya ati oh yararibesheye ari bora kuravuga ngo uyu mutipe Saido ngo akunda na Briella yarakiri mutoya ko muri free jida keka ci imyaka myinshi uvuye Saido uyu ari umusaido wavuze ngo promotion umuntu atabatumye ngo muramugira promo yageze abayibatu ntabwo wemera umu ex wawe ndabizi ko ntabwo mukiri kumwe ndakwiyamye byarangiye ntibakiri kumwe ivyo nivyo twibonera padiri so niduga kwijambo rero mwene wacu duga kwijambo ya umeze neza nyene koresha umwanya isabukuru nziza kwa je meze neza vy'amasabukuru mani miye je nazindutse mu gitondo none bu mapaje happy birthday koresha itabi happy birthday koresha umwanya ngafana una post ngo singo ni ndari mikashi ni marago koresha itabi man je ni twakoresha itabi kwera ni je muntu wa mbere ntuma aba downloads amatabi bunguka haji ikintu n'abakora amasandugu barashavura cyane abantu bataje kubashorera cyane yana chakoresha ku system nyene kamatabi bunguka kugira ngo bafe vuba aba masandugu baronka abantu uretse ko abantu bakora amasandugu boronka ubwenge bwo gukora ikiza cotikiza abantu ko bogikora koresha umwanya akora tunguka koresha umwanya media nifise boss abandi baribesha nukuri kwimana reka koresha umwanya mugamba zohava ukora abuza amashuri gusa nawe utanguye abuza amashuri gusa yo kudekuvura ibintu yokora ikiza mugabo umenye ko cotangurira iwawe bobanza guhamba bajya bose example no ipimira kuri inde kuri wowe nyene norondera umuntu muri famille ashaje amazi imyaka myinshi kati ndamupimira ko atiye wa reka dupime ari kizana koze reka ndabe ko gikora cica nica bacica wewe abafise ubugwayi bwinshi yanikisha kimwica n'ingogana n'ingoga Sauda yavyaye we Sauda Sherton yavyaye niko mutagiye kumukeza kandi muvye awushanga bibarutsa nene yakwankiye kuja kumwibarutsa nawe none turavugana ko ntaca arambwiye none se weruse kuvayo kera ari mabuja wawe niko yashasikia niwe ari mama wa Kalight nyene ibarutse nako mutagiye kumwibarutsa mwabana nabi gashaka ujye utagiye kumura barutse umuntu ne bashaka yibarutsa umuhungu umukobwa byose yibarutse byose imva yibarutsa amahasi Stone sa urona ujya mukobwa yitwa Sauda reka kumuvuga nko umengo nago umuzi uri wege uzakadini kwa jini yake numukobwa yitwa Sauda muvuge mwana nakundanye reka kumufata nka umengo ntabwo umuzi oya nitwigize dukunda warara amajoro yarara amajoro arondera muri wakango wavuye yo kubera mama waka watango gufuira boss nitwigeze dukundana unaona umvirize apana oya hari ibintu jewe burya nubwo umwanya umwe abantu bafyina hari ibintu bimwe atabari byo gufyinisha mane unajua kama batu wote banasemaga bitu ya Sauda ibintu byose tuba dukora kuri Sauda abantu biteze kubona ikibondo cha Sauda of course nyene bakaca babona ikibondo ngo ikibondo na nibongo umva hari abantu baba bashaka gufata abantu nk'ibigugu urumva babane batusavire babakoresha uko bishakiye urumva burya ukwihangana ko abantu kugira iherezo uretse gato umwana uvuze ngo urasema eti ngo baba bashaka kubona ikibondo kandi atakibondo gero urashaka kuvuga rero ko ufise amakuru ko Sauda atavyaye rero mani vya serie ntabwo yavyaye amakuru afise amakuru yuko Sauda atandafise oya indara ifise iko na mimba lakini hakuzala ajazala ni foto bapostinze Sauda afise umwana mani nta urabona buri gihe cyose umwana umuvyeyi yavyaye ifoto ya mbere itangura gusirikira ni foto y'umwana umwana ari mu bitaro y'umuvyeyi n'umwana bari mu bitaro urasikia kuko ndazi nashaka ko yavyariye muhira urumva shaka ko yavyariye muhira okay reka dufate ko abaswahili bavyarira muhira ariko ifoto ahanini twe tumenyereye y'umuvyeyi yibarutse ni kwa muganga afise umwana urumva Sauda ile picha ya postinze screenshots ya AKES ya postinze screenshot ya AKES AKES ya posting avuga ati ngo mbega ngo mumbonera uyu mwana asa nanje uya yabajije ngo mazunzane ngo umwana musasha Sauda naye gatiye yo screenshot ari posta gatiye ngo asa ngo na papa wiwe Briella zikwiki ivyo mandireke koresha umwanya nze kuvuga ivyiwe je ndavuga ico ndari urabona batubenye banatufatiriyaga
kuva ibi bintu bitangura rwa serera Sauda Akes ivi na ivi barashatse kumenya rero mati eske Sauda afise imbanyi kwanza babimenye kuko imbanyi hari abadukurikana batari mu Burundi sivyo nibabona imbanyi yuko afise imbanyi kuko imbanyi ni tumbu tumbu kusonga mbere sibijya ujya makarango uko na mimba ni imbanyi tumbiri vimba urafise imbanyi unasikia bakteke kujua sasa rero maana unafise imbanyi batu benyewe bazazi benzetu abaitiki kama iko na mimba unasikia ni jeje nyina bemeza ati iko na mimba uyu mwana muki iko na mimba ko nikigano agiye gukora muri waka arendaga na vala rukoti alifungwaga bana akafungwa akafikisha hapa hivi eske tumbu ni poitrine bure mu maziwa ndio balitaka kuona kama iko na mimba basha kubona umuda unasikia sasa oya ni tuko oya none se umuda umaze kuba muniniya erega imaze kuba nini bari umuda ugututsa kubwira ngo numuzeze ugututse ni wakubwira uko ariko numuda none bya Serge ni yabyaye akuzala yani bashaka bakore nka bya bindi bakoze wa musi kuri ya nuzeye kuko arukipa rahonyegeze kuvuga yuko bigeze ku ngo mariage yandondeye waparu ntabwo ari mariage ya blood shower baby shower amtiba ndo ndashagiste yuko twokorana asharavuga ati ngo avuga byinshi kuntu bakotije ngo amafaranga nimba ari makeya uzari miliyoni 2,700 ariko mu nyuma baza gusanga ngo ati ajye bakotije yari Sauda babwira yuko afise ngo mariage yabona Akes ngo Akes ashika wabo udote ngo Akes ngo atafika kwao vina vidote kumbe ni surprise ya mamake ya Sauda iyo ni bongo ya kwanza banadanganya abafana urumva mu gihe twese ngaha tuniganirwa no kurondera abafana n'umuririmbyi acaruka arondera abafana we uraronsa abafana ushatse kubagira nk'ibijuju mu mutwe unasikia je nije muntu wa mbere ibintu byose bibaye muri waka batubana ngo banapitaga yuko kwanza bamanza kumbaza none naje nkabura ivyo ndabishura niyo mpamvu cafata kanya nkagira ico ndababwiye bo guys nimuze mureka kujanwa nyabahururu urabona umuntu wese aba afise ico agomba kubashikiriza muze kwanza mushira kumunanzane kwanza tiki kintu kwanza kimeze uko harura fata kanya kwanza muharura amezi sivyo amezi aci Sauda ngezara ijana ngekwari zara angekwari zara kabici kuba yavyaye umwana atageze oya ariko bisanga umengo abagore bake si bose bagenda bavyara kugiye kitageze je nivyo ntungura kuravye na Nerigi yavyariyeko nigiye numvise ngo Sauda yavyariyeko demara yanjye mega bashaka kuntera ikiro ngare chat ntaco nkora neri nabanje ngo gutembisa nigire nibo oya uje tuko turaganira Erega Sona aramuzi neza tuko turaganira Sona aramuzi neza tuko turaganira yitwa inde Neri ngo yavyaye yatrage jewe amakuru yavise uko reka ndakubwira ikintu kimwe Neri mukuza muri waka light ni je namuzanye urafise kandi makuru reka je ntavyo nari Neri mukuza muri waka light harundi yitwa Neri yaje muri waka light inde Neri Neri uyonya ari umugore wa Akes babyaranye uwo mwana aheruka kubyara umwana yani mukuru uyu mwana wa Sauda Neri nije nabuza muri waka light izina rya Yesu tutaramarigiye je ca ndavayo nica numva ati kuko navuye mu kwa gatandatu ariko yaje mu kwa gatandatu nyene ariko acavyara mu kwa gatanu mu 12 nje avugana n'uwo mwana wa Akes ni Yesu hajya Neri yarakoze muri waka light oya niyakoze muri waka light ariko iganiro cyitwa ivyutaru ica ndabazana rero barabakobwa bane ucuzana mona Neri na Neri umwana acafatana na Akes kurumva acavyara umwana mu mezi 6 nje avugana n'uwo mwana ni Yesu kuko urabona bavuga ati muri Luka aravuga ati ngo mu kwezi wa gatandatu ngo umare kamanukira Maria ashobora ati ngo uzovyaronda tugagaca bafeta anniversaire ya Yesu ryari muri December umva ya mezi 6 no shobora uba rero byanga bikorosaga rero Akes nawe nyene afise iyo mano y'abagore byo kuvyarigiye kitageze bisigura rero woneriwe niwe wamukwegeye umujana kwa Akes oya sinamukwegeye je nari nabona twaje gukora akazi mwaje gukora akazi ariko niwe wamuzanye nyene je umwanya mutesha numva ati barampresence ngo ni sheri wangu ahubwo ikoresha umwanya erega na Sauda bazwa koresha umwanya we nawe je nta numwe mbazwa urisi cyane nuko utatwaye indango tubimenye atambaye nta cyaba atari foto nacabaye nyene ego ko biri kose Briella n'umugenzi wa Sauda kandi Briella ndazi nta gwanko jewe nimba ho bari ugwanko je na Sauda
Sauda bayaranyanse kwera general musatiriye sana kabisa. Ntabwo nkoruhari kuko Sauda arabizi turi muri nani turi muri industry bitegezwa kuvuga kuko nanje nkubu naje no twarinda ndazi yo mvuga babesha abantu ngo yawe niyo mpamvu rero je mvuga ukuri izo nabyo byo kuvuga ngo batubeshe yego divyo batubeshe kuko Sauda ntiyavyaye ujya mwana mwabonye asize kuri stati ni nkuko yoba yifotoje yamba yafise umwana wa tantine wiwe yari yaje ngo kumuraba hama rero ayifotoje acarungikira AKES ngo wabonye ngo navyaye acamubwira AKES teka rero ikino kiganiro ino foto tuyikoresha kiganiro kubera rero bamaze biswata na postinga yani ko AKES niwe yari mastermind unya mastermind asigari nuze asigari Sauda mama wa Kalite ni yuba oya yamurungikiye ifoto nkuko no kurungikira ifoto mfise inda nkaca ndakubesha ati navyaye AKES nawe bazi ibintu byose ko bivyaza nk'umusaro nta bintu by'ikiganiro yaravyiteze mu Sauda kuvuga rero yuko mu yani ibiganiro byose bizaciye muri wa Kalite kuva yakaremewe na kiganiro canyaco kimukora yani mufa gusa kuranga gusa content nubwo bari bubeshe muca mubivyaza nk'umusaro iyo byose ni ubivuze je nta kimwe navuze muri ibi shingiye kuvyo wavuze wewe naje ivyo naje ubati yarabesha acambye ati reka dukorere ko kugira ngo dukore ikiganiro vyitwa nkaho umengo navya si question yo kubesha mbe aho barinda babesha ni kubera iki kandi ntibahora bavya nkako Sauda dafisina kubera iki none bacha bipostinga ngo yavye atanda afise rero barumva bagenda bitsinda bo nyene urumva rero ngaho bari bacatse kutwereka yuko umwana basi barabe gusa reaction y'abantu bogira babonye umwana wa Sauda ngira nico bari bashaka hanini je niko nibaje bakuzi bakoresha umwanya media no gushikiriza ibiganiro biri bien sana yani kandi biba byatojwe fresh kuko nyene mu bavuga ko muri wakana dosanga nakoresha umwanya byo gukubitwa by'ibiki byose wowe usanga barabipanga none nimba babaze kuvyaza umwana wa mpezi 6 umva batokora no kugwana navyo Eko singuye navyivugiye ko aba reka nkwereke ikintu sivyo bera ari jambo ari ukuntu ibi bintu adushikirije je kubumenyi nari mfise kuvyo narinzi kuri ibintu vya Sauda hari ikintu anyunguye ko gatoya za tantine oya ko Sauda yamurungikiye ifoto AKES amubesha ngo navyaye umva Sauda yahenze AKES ngo yavyaye AKES ntazi musi Sauda azovyarira yaramuburungi ati navyaye ati kaze kibonye uge nta mugabo amenye igihe umugore wazovyarira ko sha ahubwo bikiboneka nyimba yarakira mubesha cyane byabonetse yuko AKES nawe yanagize amakenga kuko amastatus yaciye yandika yacavuga ati ngo mwaduza n'umwana mudasasha urumva AKES Sauda nawe yandika ati ngo aza gusa ngo nyimba aza kuza ngo asana papa wiwe kuri start hama AKES nawe ngugira imana ngo sitangara kazungu urumva yene ibintu yene mwe nivyo bisigura yuko AKES tari karemera neza yuko umwana we yavutse yako aravuga ati nyeka rero Sauda yaranciye inyuma kuko nta muntu yovyara mu kwa kane narinzi ko azovyara ngira nko mu kwindwi canke mu kwa gatandatu urumva rero bariko baraharira gusa yene Bera yamenye gute ko Sauda ujya yani yamubeshi AKES oya erega je Sauda n'umugenzi turavugana namubwiye ati Sauda wavyaye vyase none ntabwo aza kukubloka nyuma y'iki kiganiro amaze ukibona yuko wamumene udufu ambrose ivyo bari sawa kuko nanje kumena ko muri abagenzi rero wari utubesha oya none kuzoja wiratira kuba mwo nanje ibyo wanje ntazopfa kubimenye azoba home erega ni nkuko erega je Sauda sinavuga ngo kubera urwango ntabwo nkora iri mwoga abafana nibo bashaka guteranya abantu oya abafana bari umurashaka kwanje ari abafana bamwe naje ngo we nuvuge cyane ngo urazi ko ndabizi ko ndi umukobwa mbega ivyo ndiko ndavuga byo Sauda nazoza kubivuga nanje nivyanshikira oya nyene of course we barakuvuze navyishi waranamuroze koresha umwanya agashaka tuma koresha umwanya kubita umugore navyihangani none azoreka kuvuga kubera none wari kurabikora none mwana nuwande rero no AKES dane nuwande niwe wawe uyu wubeshe oya uyu mwana iyo foto byari bimeze gute abantu bari kwadukurikirana namwe reka kuba oya nabantu badukurikirana vraiment niwe babashira mu logique mu bintu byose kubera iki batabonye yuko iryafata ari yo muhiri wabo kuba Sauda ni twakora ibiganiro byinshi muhiri wabo muri sari wabo naho bazi ntibabona ko ari muri sari eske uwo mwana yovuka ama Sauda akarinda muterura akarinda ronka izo nguvu zo kumuterura batarabipostinga rero urabona nk'ubu ibintu bigezweho ari ukuntu umuntu avyara nibate bashira umwana kuri yani kuri nuze uko nyene bacavuga ati ngo baramuroga ugatanga bashizeyo gusa jewe Sauda turabana Sauda ntiyovyara agenda biyobegwe ivyo ntibibaho yani bashatse rero kugira ngo tubaterere kugira ngo tubarere umwana oya je mwana niyizeza ikintu ni umwana ashoboye guterinda umwana avutse akaba ari mu kigoma kimwe
ibazi kubera iki mutabibonye vyo aya none je nangwe kwibaza ikibazo c'ubujuje ati ni kubera iki none bace bashaka kugaragaza ikisege yuko yavya kugira ngo tubaterere nimba ubona ateye inda ugomba kubuzi neza ko uzogomba kwirerana uwo mwana yani n'imzigo wako nakwasamira we yari komanta ngo congratulations ngo yumva ngo congratulations nindwe ngo Sauda abahenzwe ni benshi oya nabo ni barezi bashiramo logique vraiment ibintu byose byari byibonekeye birumvikana wanje kubera ko bamaze kubitahura yuko akesi abana biyo benshi bavukira kugiye kidageze ivyo ni wabivuze ko bigaca birangira oye none twari duharura y'amezi ariko bigaca birangira bavuga ati none ubuzi igihe yamutereye inda wewe kuza kuvuga ngo bavuka batageze kuko mwiyonera jewe yo yani ntabwo bari bazinanye ubonera ugo muvuga nawenzi ntabwo bari bazinanye nivyo rega ntabwo bari bazinanye kumbe none hariho mukuru wa Sauda mayo makuru hari umudemu witwa wo mu rugombo akademu kari hano kitwa Audrey karambwiye ndagakoresha ikiganiro kamucane ya kesi ndakabwira ati jewe sinshobora gukora ico kiganiro ko mu rugombo karavyaye umwana arakuze oya naravuye navuye reka koresha umwanya ari ibintu byinshi tovuga nuwa star boy cyangwa nuwa orege uyu mwana ari mu ntuze zitatu kuko uyo mukobwa yavuye mu barabu nkuno musi uwo musi nyene atarana na orege akesi na star boy ararabonanye na orege muke mu gatondo umushusho yawuhaye star boy ntiyamenye umuntu yamuteye inda neza yabibonye umwana uriya mwana ko agenda arahindura amasura ubu niho yambwiye ati wa mwana asa na akesi yafite amasura ya akesi anambia kamasura vini nani lieve ega star boy twa lieve yego ndabizwe yitwa lieve yambwiye umwana wa lieve kandi yaramwandikishije urumva sabo shamwandikisha akira iba kwa birajurikana sana yarangiye amenye yuko umwana ari wa lieve star boy urumva akesi nawe cyane akesi wewe yari karamubesha yuko bo we ntiyamubwira ngo rega najyamanye na naka kandi najyamanye na naka yambwiye ati sheri wanje umwana ari karakina munda umwana ari kara ariko ari telefone yacakina ari bidagaduro rero ko umwe yaguze amata y'umwana undagura pampers undi arandikisha rega n'umuri yene bana bakoma baba muri Saudiya no muri Oman ariko bano bahungu ba star bahora babarirako umva je ndo mukubwa ngarutse no bakinuka kuntu nyene gise kugira ngo naje bangarure muri bya bindu bimwe nabarungikira ndi ari aboro azumva rero akesi amaze kwimenyera yani kuko ubunya nk'umwana wa Neri numvise ati ubunya we akesi ameze nka Joseph Murezi yo nivyo rero maze kuba rero makuru ya Sauda aracepa ati ubwo rero nisere yuko agiye kuba kandi yani agiye kuba Joseph Murezi no kuri Sauda amezi ndwi kweli Sauda ari kuba vyaye kumezi abo nyene egahura nabizi naye ega nyene turaba hose agombye koresha umwanya mezi rizewe nta kintu c'ikinyuma kizako ikindi kintu aha kuri inosi bamwe bamenye yuko atabangaririho nabanga reka ndakubwira ikintu kimwe umunsi umwe sisigeze nako ndamurekeza agiye muri tournage acarambira ati be urazi ikintu kimwe uzi yuko umuntu ubundi akira umuntu wese arabizi ko nasambanye camubwira kubera ko mfisinda ico kintu rero caravuye bravo nyene bizwe umuntu amaze gutera gusa cyame yane ni kidobo nyene Sauda ntagitangaje imana kubutigeze uva muri wakana tudafo wayinda Sauda arafise umwana nta ngorane ariko kumbe Sauda mtoto miaka 4 shamurabika kweli ariko je birazwe abo birazwe umviriza rero wowe Briella akuri no sinabangiriho narimwe ukuri warushaka kumenya suko nyene Sauda ntiyavyaye nta mwana afite Sauda ntiyavyaye ujya n'umwana w'umugenzi wiwe sivyo canke ni wa mukobwa mwana wa tantine wiwe yego hariho n'abakobwa Sauda hora akoresha ibiganiro twasabira ubufasha wundi twigira gusanga no ku bitaro oya umwana we arakuze yaravyaye kera yego umwana arakuze urumva nawe ne navyare nta kibazo gusa naje mu bahinzwe nari ndimwo icita nuko abantu rero bace bamenye yuko rero Sauda bwawe ndafise indavya vrai sama content oya kuko yakabe yavyaye uyu munsi je gushankeka ko ari wakoresha umwanya kuko koresha umwanya watanguye kumenyana na Sauda mbere yuko Sauda amenyana na Nuze nakese uyu mwana akazoza sana je bazoba ariko anje waraciye nawe sindavyibuka neza akazoza asana jewe yaraguhaye cisha wake nanje yarampaye ama Briella ubise ngo waramaze kuva muri wakala turakoze kwa uyu munsi kireka cyafatira mu mwanya ndakubaza kino kibazo cy'ubujuju cyane ati ngo ati
bamwe bagenda barira ati yuko bavuye muri waka bagenda bava muri waka leti ngo kuko nyene akesi ngo ariko akineye iboro bya beri ngo ntakibahemba ariko akina beri ngo ntakibahemba wewe ntukina beri ariko rero je nk'abafise amakuru naguze $50 nta je nk'abafise amakuru avuga yuko ngo wewe impamvu wavuye yose ngo sikubera ko ari amafaranga abo ngo nuko ashobora kuba ngo yaragusaba mujyama wabwe ngo je shwa kujyama na boss wanje ngo urihagara kuco ati kandi ngukomeze ngo je dushe ndabiheba nivyo ariko se wewe ubwarabo ahubwo enda kubivuga ari aboro umbere bakoresha ngo yiyeza ngo ni wayi kubaza ndakeneye ave kuri wewe ubwawe ku giti cyawe nivyo yaguma gutsa ngo mako umudodo mako je navuye yo kubera iyo ndimo ikora imba barahagaritse niyo oya nabwo yahagaritse yo kandi kuzirira oya nareke kuyirimba bazagaje ku maradiyo okay urumva rero kuntu byagenze je iki kibazo naracishuye kwa koresha umwanya wewe nakubwiye gute igituma navuye muri waka sinabwiye kubera ari shure oya ishure sava nasina byanse jewe rero abantu babimbiye ntabwo ari koresha umwanya ungera uvuze ati yuko uzinanye na nuzeye na Sauda abantu rero bazinanye nawe ikuntu wagiye uvyidoga jitiye nimbeho uje mutipagira imico mibi agira imico mibi ega nubundi wanje je nagize gupostinga umunsi umwifoto ya Sauda akesi yamwanditse ko ati ngo umwana akana kinyana ngo sinzi ngo pa mama jane bla bla ibintu byinshi cyarafata yari Mr y'indirimbo yi cyarafata nakubita screenshot cyanavyandikako cyanavuga ati nyene we Sauda ube maso aya maso y'inyana yatangure kuri nana nano uyu munsi none uyo nana nawaje gute bari none shangane nawo icara ngaho none nawuzi oya nawenzi nana nawuzi mama ntuzeni yo oya basi reka namusobanurire nujya mugore akesi aha mukuri no sintabangari hari sivyo umwana wese akesi yavyara afise mama wiwe mama kagapeti kambere kamwe kakafura na hari none mama wako wewe no buse ngo nomwe wamukwima video ari muri ya ndimbo iwawe none ntiwumva urumva ujya mwana domahere wawe ndibita Putine arafise mama we yitwa Nana urumva mama yitwa Nana kurumva ko je narinze ujya mwana abantu bose rero muzo bakoranye bazi mubashire mu kiganiro oya jewe ndiko shaka kugira ngo shingiye ku kibazo ndiko ndakubaza wowe umve neza yuko jewe yani ko ntabibwiye n'umuntu wo hafi yanje abona bibwiwe n'abantu bari hafi yawe wewe umva akesi amaze kupostinga yo bocha afata screenshot acha postinga ndavuga ati bizatangure kuri Nana amaso y'inyana renga afise Nana oya uwe musere yabishize kuri nuzeye kuri Sauda je cyafata ndadikanye ni message ndavuga ati ibi ngo burya inyana imaze gukura bayikora iki barayibaga baramaze kuyibaga baca bayijya nabwo isura kandi kumenyekana ibi byatangure kuri Nana uyu munsi Nana rero kubukora mu nama zo mu rugo barakunda gukora bivuga ati jewe nta mugore mbana nawo ngo ujya gusa n'umuntu twabyaranye yo si byata gukurinana bica birimuka biza kuri Neri na Neri nawo nyene uko nyene yanya imaze gukura barayibaga nyene barayijya aza kuri Sauda cyambye rero Sauda koko wowe maso kubera ko nimba umuntu ashobora kubabaza bane yani mu bantu bafise ukuntu bateye kumwamini basanga ibitsina uyo muntu iba ari ngeso yiwe arigiye usanga Sauda ari umugisha wiwe umugisha umugisha uwo mugisha atigeze kubona kuri uwo mwana wa mbere kuri mama w'uwo mwana wa mbere atigeze abona kuri Nana kuburyo acagenda onje burya nivyo yuko umuhungu tuvuge yuko reba bahuye basi inde wenda nivyo yuko ndakubaza rero wewe wavuye muri wakale kubona abo bari wanse yuko uvayo ufise inda nk'abandi yego bibuke yuko akesi yagena mu rukundo na Nice Sky yarakoze muri waka ubwe ko akesi yigeze gukundana na Bera Gomez yakoze muri waka live Bera Gomez menuyu oya niba utamuzi yarakozeyo Gomez ndamwibuka none ugera mushiki wa Simbizi oya harundi twa Gomez mushiki wa Simbizi Gomez nusimba ikibazo rero umva abo bose n'abakobwa umukobwa wese azi ko yaciye muri waka live TV atavyari akesi yarakundanye na akesi hari abagendana amaseptandeze hari abakobwa bibera mu nkundo bifitiye bwa bugegene hari abakobwa babigera mu rukundo bibereye ku nshinge wowe ugendana ikiraga tu bugegene cyangwa bujya buseptandeze gendana imana niyo mpamvu bacuvamwo rero kuko tutabonye yuko ntuzatanga umwana buri niwe mukobwa wa mbere niwe mukobwa wavuye muri waka ntitubizi kushobora ko wavuye umutajyamanye na akesi ntitubizi yuko
mutakundanye na AKES ariko niwe wavuye mu marembe oya muta je bindabizi kuko abagenzi ba BRIELLA nibo babimbye ati ngo ujya mugabo ngo afise imico mibi ngo kira mukobwa wese akora muri wa Kalite ngo ni ngomba musabe igitsina nyene ibintu nk'ivyo niyo ngomba kubibaza umva BRIELLA aramabanga amwe umuntu abatagomba kubiga do you know why kubera ko hari abandi bantu bazoza inyuma yawe muri waka so mugira udashize kuyende kwirikura nyene uvuga ukuri bazohura n'ivyago nyene sawa uvuye atanda office oya ushaka no mvuga ukuri kubijanye n'iki ko twaba twarakundana canke twagize iki ngo yarafise ukuntu agusabasaba ngo mako umudodo propose basi kuko yene ukabona basi yuko umengo bahariho icarika arasotera umvize je kundi byo bimeze muri wa Kalite je AKES DON na mo bros wari na mo bros na mu bros nkitangura kuja muri wa Kalite haheze igi byo munsi je we ntimwagiye inbox murahagarara ajya kwinyabaza murahagarara umwanya okay twarayaze none twara ahantu hatwenyene oya hajye sine bwa mu block natanguye ku mu block ntanguye kubona imico yiwe you see that's what we need je ne veux dushaka imico yiherero kugira ngo dufashe nabandi bakobwa bari inyuma bamenye oya none koresha umwanya jewe naje muri wa Kalite ntazi bihari ego nasanze hari abantu batandukanye sawa barambwira Beritra Uramont ujya twariganye kuri ETS Kamenge yaramuzi AKES yarahamaze igihe yaragiye aranyicarika ahantu arambwira byose ukuntu bimeze arambwira ati wewe uri umukobwa twariganye ku ishuri imwe sinokwemera yuko ugwa handi aho abandi baguye kuri iyo mvo rero kugira abandi wiyorohereze ifo kuza uritwara uko witwara uko AKES DON nawe nyene azogira igihe abona yuko wewe umenga sivyo urimo hama wewe hadugira atana kwiyumvira cangira Imana rero Sauda caraza rero ari moto baca barafatana none hajya bari kumbwira yuko aza kumfata jewe ari kumwe na Sauda c'est direct Bertrand kikubwira Bertrand kibimbwira nacenda mu bro amani yagiye nigeza kubaza why you broke me yabimenye mu nyuma naramaze no kuvayo ndiko ndavayo gusa naravayo neza acara telefone apeli sanzwe arambwira kubera iki ndakwandikira message kuri WhatsApp ntizishike umuntu yarakubwiye ati buryo ujya muntu ameze ukunuku bimeze ukunuku yo ni Bertrand wewe uca umubroka direct nike kintu wari umaze kubona basi bavuga ati ibi bintu ambwiye kuba ari ivyo shingiye kuri ivyo biraboneka gusa je nuko hari ibintu bimwe ego biraboneka ye bivuge none kunsopa amajambo je kunsopa amajambo no biraboneka rero bakoresha we habyibona BRIELLA nari bwabo BRIELLA ahandi ko dushinga gise kurundi gwaruka rurejo kujya wabubati kujya kurusa nka wakababa bariko bariyata ngo niyo TV online yambere irenze zose oya umuntu wese agenda gukora muri wa Kalite afise ubwenge none ko koresha umwanya ko atavuye afise oya ni kwa bari umuntu uzeye wewe na womenya ari je wasanga baramu nyene gusa umuntu wese agiye gukora muri wa Kalite var umukobwa ahubwo hazogira igihe nk'ikintu je no muhanura AKES DON kubera urana bageze ku bagore benshi no muhanura yuko atosubira gukoresha umukobwa akoresha abahungu gusa muri societe naho abakobwa baraduza business none baduza business gute kubona atari wanyene bimeze Erega si wari karaduza ega ntabari n'uburi kuraduza business yawe ahubwo we sinzi ukuntu we wavyakira gusa ico no muhanura nuko atasubira gukoresha abakobwa azira akoresha abahungu yani yaririmbiye ruguru muta ijya titre mpore urabibona ijya jeza cyane oya yene turangiza ikiganiro oya Maria mbiga ko avuga ni saku zose ni mureka kugwaza abantu mitima oya ntabwo ari ibintu numvise urabona ijya ijya ndirimbo mpore niyo waruri niyo na ikiyagi kuko twarakoze ko reaction je nakoresha umwanya nta bindi kugira tubwire nuko mwari ibikere ndibaza nta bindi z'imyaka umva nyene ikintu byari nukunya urumva urabona arabore yaragaze ahantu nyuma yiwe hari inuzeye ariyo akagezi yarambaye panagiste muri mufata kujya ngabora imbere wanyene kwa dunduye sasa jeje ngira numva makuru bavuga ati ngo buryo rero AKES impamvu agira abagore benshi ngo buryo bamukunda kije cyuma ciwe nije wazashage rero nico cyo cyaratumye rero na BRIELLA ahunga ihanga yuko yocumbagira ariko ivyo bintu BRIELLA umviriza mugiye kuri mu kiganiro mabukwe mabufyo itaba ndamuhamagara mabukwe oya itaba ntari tabe mu kiganiro itaba ntari ibi amayini
Reka mbaze yuko bayarungika amayinite je nari natekonye bayazana. Hari umuntu nawe yarungikanye agiye kuyazana kuko je ndiko ndakora ibiganiro. Oya. Ndiramve yo gutama amayinite nayatumye reka ndamubaze yuko bayazana. Ntacyo ndashaka kuyakarera. Sawa mabukwe. Kumana uribwa. Wamutinye kile chuma wangaiko wova watu. Ni wewe watinye ujya muntu ze anakonda. Bro, unajua hapa kwa mwanamke mwalimu ananiambia hivi. Jewe AKES. Ndiyo ndakundesha urumva. Nije no mwirehereza. Kubera ebaga ni anakonda. Ari nitumereka reka nanika picha ya mumore. Bwana. Turayikunja gata mara ngapi ari kuragoro anaza ikunja ataka masentire byo ibyo cyoti iki watinye ujya muhinini eka je ntimumbesheje ntavyo nzi byo tuko turabaza ani kubwineza abakobwa abandi bari ambwira mu ndenkanye yuko je nambonye AKES ari gose biraboneka muri mbore biraboneka oya iyo mbore nayo ndaraba oya no mu buzima busanzwe biraboneka kuko kwambara impuzu zifashe ku buryo bwa boro bibora nyine je ntavyo nigeze mbona ni mushe mu video ndaba Briella gusa nyene wakoze cyisere gutanga umuco kuvyerekeye Sauda nyene amabarike kuza bajijisha abantu uko burya ni byiza kuba mu buzima bw'ukuri kuko ari kuntu uzokomeza kubesha ugasanga ushitse mu kibazo cyanyaco abantu bakanga kugufasha kuko bibaza cyisi ko ari ubeshe ya nyene ushobora kumwanya wawe Briella ego shamex nam gusa koresha umwanya kabisa ushaka bagura Sauda je ndose kundondera oya we Aisha mutoya wiwe je nibajya ningira ntibona nyishura message jasire kuri nabwo yaguterese kandi naje sinibaza ko no bandiki yaguterese none ko kumanga ufise ingorane uri mwiperereza oya stone ntaco jewe ico nzi ndakizi ico nzirakizi kandi rero jewe abo bari muri abantu batira kuvuga ibintu kuri social media umviriza guys bakunzi bacu ndabakunda nimba twicaye ngaha kwari kubahereza umuco neza rero manuko murazi ko turabanya akajagari kandi murazi neza ko ariko kudakadutunza akajagari kacu ari ibintu by'ingenzi ubigendeye ko ushobora ushobora no gukira rero twari ngakubera tubahereza umuco yuko Sauda atibarutse ico je no hanura gatoyi tureuza turabesha abantu tureke tugabanye ububeshi niba turababeshi basi tugabanye ububeshi basi sivyo abantu no musi tubabeshe ngo urumva ngo twavyaye ejo ngo twavyaye ejo muzoposte ngo twavyaye umuntu yari yatetse igitoki no musi yaciye yumva ngo ntiyavyaye ejo cyo vyihoza kandi ari ukuri ni nka wa mugani wa mutipe yabwira umugore wiwe ngo tubabeshe ko navyaye mesi uko nonekana kure mu kamera njo nataka sa ibi nivyo bintu duhura navyo kenshi mu biganiro dukunda gukora ugasanga tuko turakora ikiganiro nta na kimwe twishe nta kintu duhinduye ariko ugasanga abantu bariko baraduca intege badusubiza inyuma urumva mu nzira nk'izo ibintu byinshi ntibituryohera ama ejo ndamutse fashe nka simba nk'urugo nkazanga muri nuze nk'ibinebe bakamfungisha ati ngo ndikirara mugihe ndiko ngerageza gukoresha ubwonko bwanje kugira mbeho neza abantu yani ibi nivyo bintu biza biduca intege mu bisanzwe mu bintu bitaba bina tari vya grave cyane ariko ntaco eza n'ama challenge duhura nazo muze mudutahura uko munadutunguko turabakunda cyane murakonzwe